Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Али кезет. Бүгін біздер Ларри деген полицейдің түрмесінен қашатын боламыз. Е, достар, давайте лайктарын міндет түрде басыңыздар. Және де каналға тіркелеміз, өмеде подписаться деген қызыл күні көр. Қараңдар, достар, бұл Ларри деген көзі қызарған Барриге ұқсайды, достар, қараңдар. Дәл соң ойбайлар келе жатыр. Қараңдар, көзі қызарған, іші жасыл киінген, достар, қазір осының түрмесіне қашатын боламыз. Так, на жақтан изи, достар, қараңдар, но почти Барридің түрмесі сияқты ғой. Мына жерде бір жігіт тұр, Али дей ма? Қара, неген қараңдар? Аш, аш, ойбай, ашылмайды, ана құлап кетті қасқа. Так, мына жерден шатшар, әне, Али дейді, достар, қараңдар, емайы. Так, мына қарай секіреміз, смело. Осындай ма еді Барридің түрмесі, мен түсінбедім. А, есіме түсіп кеткен сияқты, достар, екінші, үшінші каналда, яғни. Ой, түсіп кеттім. Үшінші каналда, короче, осы Барридің, яғни, құттай бала кезінен ба қаштық. Достар, сіздер Gigabyte компаниясын білесіздер ме? Иә, біздің досымыз Gigabyte компаниясы өзінің Instagram парақшасында конкурс ұйымдастырып жатыр. Ол қандай конкурс дейтін шығарсыздар? Міне, мына жерде толық ақпарат жазулы, қараңыздар, Instagram парақшасына кіресіздер, төмеде сілтемесі болады. Сол жақтағы шарттарын орындайсыздар. Одан кейін сіздер мынандай керемет клавиатура, немесе мынандай топовый игровой мышка. Ол аз десеңіз, сіздерге мынандай керемет коврик, немесе құлақ қаптарды сіздер оның Instagram парақшасына тіркеліп, конкурсына қатысып, тегін ала аласыздар, достар. Сілтеме төменде бар болған тіркелесіздер, және де шарттарын орындайсыздар. Сәттілік, достар. Мен о, қиын екен, достар, нанікі. Еші жап-жасыл бір түрлі, так, мына жерден өттеміз. Қашып едім, достар, сонда көріңіздер, үшінші каналға кіріңіздер. Мәссаған міне, достар. Мына жерден кнопка, ой, мен о, қатты жүгіреді сияқты тіпті. Давай. Мен о, қатты жүгіреді. Эй, кім? Неғыма Ларри, қой! Аты Ларри, достар, Ларри деп іздесеңіздер шығады. Ой, бәне, еші мінеді на жерге, мәне секрет еші. Құлап кетті, топас. Астына түсіп кетті, тәк-тәк, мен де түсіп қалмайын. Ой, мен дұрыс келе жатырм ба? Жота, на жерін трубалары өзгеріп кеткен ба? А, асық болу керек, уф. Опа, опа, смело, достар, өтті, енді ары қарай. Өзгерген ба, өзгермеген ба, көреміз, на жақта, тәк. Қаранда шіртіп тұсапты на жерді. Фу, жап жасылғып, фу, на жерге Ларри жап жасылғып тастапты. Так, на жерді қазбаймыз екен, астына смело секіреміз. О, на жер кешегі не ғо? Так, осылай қарай секіреміз. Осылар лайктан басындар, 2 миллионға смело аз қалып тұр. Жаңа ойындар шықса, смело осы каналға түсіретін боламыз. Сол үшін пока Roblox ойнай тұрамыз. Так, Roblox-та өте оңай. И, но сынайын деп атыр, сынды. И сынды ма, сынбады ма? Мә сынған жоғы. Сразу секірдім ой. Тек, мына жақта неді? Жатыр, осындай ма еді? А, осы жерден тас томалайды. Кіріп кетті қасқа. Тек, сразу шығады екен, қараңдаршы, бір жақсысы. Ой, но секірмей қалдым. Тек, шанс, о, қызыл тас томалап жатыр. Тек, мына арасын ұрсыт жіберген ба, не істеп жіберген? Уф, өттім ау әйтеуір. Так, тас келе жатыр, тығыламыз. Оппана, смело. Так, Ларри, мен сенің түрмеңнен де қашам. Бұл Барридің негізі түрмесі көп екен. Әртүрлі. Так, надан уже жаттап алатын болдық қой. Так, надан ары қарай жүгіреміз. Қазір ар жақтан тас келеді. И сосын солға қарай жүгіреміз де. Так, Ларри дейді. Барридің туысы болып тұр ғой, Ларри деген. Екеуі непелеп, бір-бірінен қалмайтын бір-бірдей түрмесі алған ба? Или екеуі кезектесе ма екен? А, әне тұр, қараңдар, Барри ма, но? Нан басса не болады екен? А, скин ма? Ахран, ой-ой, мына жерде түрлі-түрлі нанғара скиндер бар сияқты. Қараңдар, нанғара. Ана, әже де соныкі екен ғой, де? Мынау кім? А, нанда өттік қой біздер, кукланың бірдеңесі ма, короче. Так. Енді бізге мына жақты есікті ашу керек. О, сауыт киген. Барри шықты, достар, мына жерде енді. Так, мынаны ашуымыз керек. Мынау азот қосып жүгіреді екен. Так, смело жүгіреміз, үлгердік. Смело, міне, достар, қараңдар, қалай өтіп кеттік. Ана ашуланып отыр, сауыт киіп алып қатты жүгіреді. Ой, мынау.
бір жеріне таным болмады. Так, енді бізге мына жақтан лифтмен ары қарай көтерілеміз. Мен просто өзгеріс бар ма жоқ па екен соны көрейін деп едім ғой. Пока өзгеріс жоқ сияқты. А, ең соңында может қазір Ларидің өзіме төбелесетін кезде басқаша шығатын шығар. Бұрын Гарри, яғни Гарри деген болт, Барри деген болт сол басқаша шығатын. Так, іштік па? Кеттік ал. Опа, смело. Осы ұнайтмаған бар ғой. Так, былай қарайсы екіреміз. И былай қаз Ларриден түгілесі көреміз. Ларриге жетіп қалдық жалпы әлі. А, вентиляция, анандай заттар бар екен ғой, айтпақшы өтетін. А, содан өтеміз. И потом бізге, короче... Ойбай, дәл түбіне келгенде. Асықтым, асықтым, асықтым. Так, біз неге қат жүгірмейміз? А, қат жүгіреміз ғой, конечно. Так, қараңдар, достар, енді өтеміз смело. Яна бір түрлі қалыпты кәдімгідей бар ғой. Былай. Осылай. Осылай. О, жүгіріп кеткен дауысымыз естілмейді. Тік-тік-тік-тік-тік деп. Секірген дауысымыз қайда. Так, надан. Ё-моё. Қалай не қылдым көрдіңдер ма? Түсіп кете жаздадым мен. Қиын екен надан. Аралары алшақ па кішкене. Так, кладовойдан, яғни бізге лестницаны табу керек. А, кешегі құттай баланың түрмесінен қашқан кезде ол бар еді, достар. Енді қараңдар. Мына жақтан лестницаны өзіміз қоюымыз керек. Мен ойшы, мен міне алмайтын едім ғой, осыған білесіңдер ме? Осыған басында баяғыда міне алмайтын едім, қазір көрейікші қандай скилім өзгерді екен. Ой, тағы да сондай ма? Басым тиіп қалған сияқты, мына жерге қояйық кішкене. Айналшы былай, кім? Былай, а. О. На басым тиіп жатыр мен. Так, былай. И осылай секіріп кетеміз. Қараңдар, уже өзгерді деген сөз ғой. Үш рет папиткіден кейін дейсің ғой. Так, енді мына жақтан секіреміз. Қараңдар, смело Ларридің түрмесі. Оп, оңай бізге. Қара, уже біз эксперт болып кеттік қой. Достар, қандай нелер түсірейін, комментарияға жазып кетіңіздер. Смело. Қандай карталардан өтейін? Сіздер күшті карталарыңыз бар шығар, может жазып кетіңіздер. Аттарын мынаны өттіп. Так, мынадан қалай еді бізге? Надо секрет етіп қойымды қалдық қой. Так, и потом осылы. Ештең етпейді. Смело. Так. Былай. И былай. Асықпауымыз керек. Главный асықпау керек. Так, осылай. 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 И міне. Так, закройте клапан. Яғни, на клапандарды жабамыз ғой өткендегідей. Дәл сондай қылып қайталап отырмын. Қараңдаршы, міне мынаны бүйтеміз. Опа, анаған түсеміз, мына қара, мынау жүгіре алмай жүр ғой үстінде. Ой, мә, бір-біріңе кедергі жасайсың екен еще. Тип қалады екен бір-біріңе. Так, былай жүгіресің, жетіп алған соң ғой анаған, аңғара, ана, жиегімен, қырымен жүр ғой, так, мынаны секіртіп жібереміз, лақтырып жібереміз, давай, мені күтіп тұра қараңдар, достар. Істейді екен. Қараңдар, мен кетсін деп тұр. Жоқ, мүлт бара тұр ғой. Так, төбесі жабылды ғой бәрі. А, өзім анау, походу. А, қара, мен құлататынды біліп тұрған сияқты. Чё-то, қазір мен сені ар жақта да құлатып кетемін ғой. Так, жетіп аламын мен саған, міне. Міне, келе жатыр ма. Так, ну қатты жүгіреді сияқты осы мен ғой. Так, мынадан бас істемей жүр. Чё-то, мына қам несің, әй. И мынадан қараңдар, осы жерге тұрып аламын. Қара, қара, қара. Уақ, өтіп кетеді екен. Оңбаған. Так, смело. Мело түсіріп кетейін деп едім, өзім түсіп кеттім ғой, топас. Хорош. Так, енді анау қазір өте алмай, мені күтіп жүр ғой, қайдан білсін. Менің артымнан өтейін жүр ғой. Давай, қазір көреміз. Ал кеттік. А, мына жер қиын еді ғой. Мына жер қиын еді кеше. А, енді аңғара жап жақын мына жер. Бәсе кеше құрттай бала үлкейтіп қойған үшінші каналды қараңдар, достар. Екінші каналды қараңдар, ол жақта да Роблокс шықты. А, ана оңай еді бәсе, ана жақта қиын негізі. Так, ана қалып қойыпты артта. Келеді жер. Так, енді бізге секіреміз да мына трубаға. А, мына тесікке түсуіміз керек қой, короче. Вот. Так, енді. О, Барри, Гарри, Ларри. Кайсет аттары шатастық қой, Ларридің. Дауыс шықты ғой. Ооо, мына жақта повар болып жүр ғой бұл. Уде шеф Гарри. Енді қараңдар, мынау Гарри. А, Ларри, Гарри.
Барри, ой, мен ұстап алды. Ол! Тек, айналуымыз керек. Мынау да састып жүр. Тек, смело, мынақтан еда зуканы аламыз. Қараңдар, тамақ зука. Алдық. Мә! Бізді тамақ бөрі, кешегі бала ондай ұрмайтын еді. На, ой бай. Жүгір алмай қаласын, ұрса. Жет алмай қалады ол. Қараңдар, тәк, мә, ой бай, тіреп қалдым. Ой, жарыл. О, жарылды, достар, қараңдар. Тәк, енді мына жақтан құлауымыз керек бізге. Құлай алсақ, енді баяғыда құлай алмай қалып едік қой жерден. Давай, кеттік, аппа, кеттік, қараңдар, достар. Вот. Мына жерден түсеміз. Атом. Қазір біз төбелесетін келіп қалдық жалпы. Жақындадық та, походу. Мына жерде қазір ұшамыз ба аспанға бірдеңе еді ғой. А, міне, мына жер осы жер күшті маған ұнайды. Сіздерге ұнаймасын деп қараңдаршы, лазерден тайминг ұстайсың ғой. Өтіп кетесің осылай. И потом мынаны өткізіп жібересің де, былай қарай қашасың. Кішке миың демалып қалады осыдан өтсең. Қараңдар, опа. Так, бізге енді мына жаққа қарай келуіміз керек, мынаны өткізіп жібереміз де. Опа, смело, достар, қараңдаршы. Әдемі, енді, мына жерден тағы да осындай бар ма еді, тоңып қалдым ба? Мынандай кешегі де бар ма еді, жоқ па? Енді төбелесеміз, достар, қараңдар, мынандай аламыз, не, темірді аламыз. И потом мына жерге секіріп кетеміз де, темірді қоямыз. Темірді алып, мына жерге қойсам түсіп кететін шығар да. Түсіп кетеді. Түсіп кетті. Давай, өлдік. Түсіп кетеді екен адам, мен түспейтін шығар деп тұрсам. Дәл қоюымыз керек. Түсінікті. Так, екі темір қалды. Мынаны бассаң шыға береді бірақ. Міне қараң. Міне, үшеуі бірден шығады. Так, мынаны енді аламыз да, мына жерге дұрыстап қоямыз. Мынау екінші каналдағы ойын сияқты екен. Лестница мен өйстіп пан-пан ба? Пон-пон ба? Сондай құбыжықтардан өттік қой. Екінші каналды қараңдар, достар. Алик.кз2 деп жазыңдар. Бір келмегендер болса. Келгендер екінші каналға кіріңдер. Пон-пон құбыжықтары шықты. Дәл осындай, достар. Ал енді көреміз. Лари шыға ма? Барри шыға ма? Мына жақты барри шықты, достар, қара. Базука, давай, қолынан ататын бе едік осыны? Келе жатыр алыстан. Давай. Давай. Өзіне атамыз ба елең? Қолынан ату керек, достар. Қараңдар, анау әлі. Ойбай, атып атым мен. Рэмбо ғой. Давай. Қолынан атамыз. Қолынан дәл тиіп атыр. Так. Дәл тиді. Бір қолысынды. Екінші қол. Қараңдар. Жарылады қаз. Оттық, достар. Смело, да? Оңай. Так, мына жақтан и біздер машинаны жүргізіп кетеміз ғой. Ары қарай енді изи ғой, достар, қараңдар. Уже біз оттық ар жаққа дейін шығамыз, естеріңізде ма? Гүрілдеп қояды мына машинасы кәдімгі гелик сияқты. Мә, сындырасында қашасың ғой. Так, достар, осымен видео аяқталды. Смело лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Аман сау болыңыздар, мына жерде шыққан екі видеоны көріп кетіңіздер. Давайте!